sangre! Tinapalabas, nagdandanag ni Edita, gapumutlang kadagiti inuulbod ngayong bagbagana kini Gringo. Kabayatan na, nadamag da Benito ken Pedrita dagiti napasamak iti Hacienda Gabriel. Inked nang dati pumasyar iti Villa, gaputa magagaran da makakita kada Gringo ken Rafael. Nakigtot ni Edita ang nakakita kadakwada, ket nadagdagan ti panagdandanag na. Awan nga roden tinagpilyan na, no di ti panangibaganan iti amin kini Gringo. Nakigtot ni Gringo iti day nga imbaga ni Edita, ngem kampan ti latta, gaputa iso ti adda iti Villa. Iti papa ni Gringo iti rancho, nadanon na dita ni Rafael. Impakitanan ti kinaturay na. Itagagayem, adtuin ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Senyorito Gringo kunam kanyak. Senyorito Gringo? Apay nga awagan kay ti kasta? Gaputa siyak lang ti amo dagiti tao dito Hacienda Gabriel. Siyak lang ti bigbigan da nga amo dito eh. Anya? Gringo? Senyorito Gringo? Agpada kayo iti karbangan kini Rafael. Saan ka makibiyang iti saritan, Luciano? Nagbastos kan, Gringo? Birbir nga samlaangan ni Mang Luciano. Apay at dinanog na. Lumaban ka. Sige! Ipakita mamay sakamot nga amo nito'y Hacienda Gabriel. Gringo. Senyorito, kunang kanyak. Napalangguad ka launay. Jakla impagarup akasken katimbaga ni Nanang Julia akasingin ko. Saan ka apagan ano akabsat? Senyorito Gringo, di rumbeng kalaban kayo. Rumbeng kumangag tinulong kayo para iti pagsayatan ti sanikwa na panawan day di Senyor Esteban. Agsarita ta ko may tinasayat, Gringo. Apay akasta ka? Husto saan ka kasapulan dito'y Rafael? Anya? Saan ka kasapulan dito'y? Iso pumanaw kan? Senyorito Gringo. Di mo amuti sarsaritaam, Gringo. Di nakmabali na papanawan. Tanuan niya ti karbangam. Kastamot ti karbangak. Di mo amuti sarsaritaam. Pumanaw kan, no di mo kaya tiriribok. Jak kaya tiriribok. Ngam sa anak a pumanaw dito'y Hacienda. Apay, di mo kaya't asilibraran ka ti kasangay mo. Kat insalog matan ni Luciano dagiti dua abaka ang maparte. Sana naskan tinagarbo apas kan nanang. Paisubli kini Mang Luciano dagiti baka. Isubli na rancho. Anak. Saan ko amay torturayan dagiti abaka iti rancho, nanang? Iso asaan nga rin amay parbang apapartik ida. Agsilibrar ka no ni Gringo ijay Villa. Kat dua abaka ti pinaisalog na ka ni Luciano. Wine, ket gapo iti dayta. Napanunot-mot ni Mang Luciano ti mangisalog iti dua pay abaka. Ket inyig na ditoy. Tapno patas kami kano kini Gringo. Husto ni Luciano. Wananang, ngamjak kayat. Saan pa'y apanawan? Tapno maaramid ti kastoy. Anya nga roon ti planom, Rafael. Urayak asumangpot ni Marisol. Ha? Kuna ni Mang Luciano nga agsublimot lang ni Marisol. Apaman amay liwliwag na tiladingit na itinapagtang itiday di papa. Ala, addaken ka dayta. Nasa upay ni Mang Luciano, nga da abogado day di papa. Kaya't ko ang makasarita day jay. Anya? Agpakuyog ak ni Mang Luciano. Amo na ti ayan ti opisina di abogado a kinasarita ni Marisol. Sakbay anapan iji balasiw tao. Anya? Mapan kami kini Mang Luciano iti ayan day jay nga abogado. Bakit kan lakay kayon? Awanan ti maaramidan nyo dito Villa. Anya, kasta ti ibagam kada kami, Edita. Pudno mo ta.
Kaya't yasawan, agtalinaad kayo latta dito Villa apaduulan. Nasakit ti panagsarsaritam idita. Saan asika ti amo ditoy? Tapno kasta ti ibagam kada kami kan binito. Pinapanaw da kayo lang arudan. Nagsubli kayo pailaang. Nagdakas talaga ti ugalim idita. Awanan ti ado asaw. Pumanaw kayon dito Villa. Sika ti pumanaw, idita. Anya? Siyak ti papanawan nyo. Idinto ta siyak ti panakay na ti amo yo. Palangguad ka, idita. Mangiruruman ka iti padam a tao. Apay aya nakadado pay lang ay bagbagam binito. Pumanaw kayon. Aglablabas kan, idita. Saan mo papanawan, ida? Anya? Agyaman kami no di na kami papanawan, senyorito. Di mo balayo day tanda di talikod. Idi day ta, gringo. Idi si bibiyag pay day ti papam. Bayam ngagsublida di tabalayda. Anya? Bigbigag tinaypayda kanyak. No saan agapo kadakwada? Bastarduak payla kumay ti panagriknak kita. Iso pagyamanak ti kaday wadwa, lakay binito, ken bagat pidrita. Saan ako ng bastardo? Gaputan amo ka talagamat gayam aligal nga anak-nak day di papa, ken mama. Gringo, anak. Saan kit din? May sakapudpod nung agtawid iti Hacienda Gabriel. Pinitaw, anyat makunam ka ni Gringo. Jack pa'y amo no anya talaga ti ugali na. Iso apaliiwan tapay. Palangguan. Wan, ngam kita di na ta pinapanaw. Nikit din idita ti kunamlan asino amang papapanaw kadata. Wan nga ron, agraraman day jay a babae. Sa bagay, idi pa'y laeng saan aya? Wan ba't di Ti amok idi kat, mailaw anda ka ni Don Esteban. Mala, di mon lagi pan tinapalabas. Agurnos takit di dito'y sigod abalay ta dito'y likod ti Villa. Kalpasan na, inakdamagan kini Senyorito Gringaw, no anya ti ited na atrabaho ta. Siga ka no ti agay-aywan kadagiti kabalyo. Ken, sika ti hardinero dito'y Villa. Agpaiswaya. Wan, Senyorito. Ti idi kabalyo day di Senyor Esteban, apapam ti ipangpangrunak nga as-asikaswan. Kasta. Ayan itan tayo kabalyo day di papa. Awanen Senyorito. Awanen? Idi natayin day di papam. Inalan ti amigo na day jay akabalyaw. Ne. Apay ngay? Ay, Jack amo. Ni Senyorita Marisol ide ti adda dito'y Villa. Iso nga awanen day jay akabalyaw pinanaganan na iti istalyon. Sikat yakin kabisado iti breeding dang iti napipigsa kabalyo. Iso si kaman tagpili iti sanayak apagsakayan. Panaganak mo't iti istalyon, ti mapili makabalyo. Mapalin? Alawan, Senyorito. Ipilian ka iti kas iti puli iti kabalyo day di papayo. Umay amen, mayat para iti parambak ti kasangay ni Senyorito Gringaw. Kaya't natayo ang makita ni Senyorito Gringaw. Kat jay kasingin na nga ilusana Duwada ka di nga agsilibrar. Nilaeng Gringaw ti adday jay Villa. Isuan nilaeng ngarod Gringaw tagparambak ijay. Kat jay nga kasingin na. Agigan iti balay day di Doña Agusta ti kasingin na ni Rafael. Nay, apay nga di dagyan adwa ni Jay Villa. Nagbayso, apay nga. Ado ti saludsod.
Ngem, awan masungbatan, ore maysa. Umay kayo tulatan, umay kayo, kakabsa. Rafael, anak, madama ka noon ti panagsagsagana da ijay Villa para iti kasagay ni Gringo. Wenanang, ni Mang Luciano ti mangiwarwardas iti aramidan dagiti agisagsagana iti mausar. No adda ko mamaangay ditoy. Patyag adito iti ayan ni Luciano. Sana na masapol, nanang. Kas kala nakapimpi man, Rafael. Agparambak ni Gringo. Idinto ta si kakat saan. Saan nyo apanunutan daytan, nanang? Apay kit din asaan anak ko. At damat karbangam nga agparambak. At damat karbangam nga agparambak ija Villa Gabriel. Agpada kayo iti karbangan kan Gringo ijay. Husto kayo, nanang. Ngam kay kahit ko ti agyan dito'y balay day di Lola Agosta. Anak. Isungagnad ta dito'y, nanang. Kay kayat ko dito'y. Nagsaya atan. Kastoy gayam tirik na ti may sabak nang. Ado ti tao nga guro uray iti mandam. Ado ti tao mang namnama iti maipaay akaasi. Nakangat nga to akatao itay iti panagriba. Kaya rigag ti ari. Kastoy gayam ti agbalay na baknang. Kasla ari. Apay? Masirayak tinalaos aragsak dito. Asino ti maragsakan iti kastoy akasasa. Ana, Ad-adda itan ti kinaragsak ko. Namuak ti kinapudno asaan met gayam apudno amay saak nga anak iti ruar. Namuak anapeklan ka nga ulbod. anya. Ne, apay akas tati ba kam? Apay anasken nga ilimod mo ti kinapudno. Amay sa aligal nga anak day di Don Esteban. Ha? Gringo anak. Pinagbalin mo pa adakas ti amak. Ang sa nabala namuak metla ti agpaiso. Ket utang ko kada baket Pedrita ken lakay Benito na ito. No di da dimtang. Diyak pala kumaam mo ti agpaiso. Di ka di mapakawan iti inarawit ko, anak. Diyak mo. No apay na panunot mo nga ramiden ti kasjay. Ano mala? Tangay utang ko matibiyag ko kan kaya. Agtalinad ka dito Villa. Aginggat kayat mo. Pagyaman ka na ko. Ngam! Iti may sa kondisyon. Anya rayta. Saan? Akas may sa nga inak. No di kat. May sa ayaya. Anya. Isumatipod no. Saan ka di? Sikatin na nga si kaso kanya, manipod na isinak, itiday di mama. Sayang. Jak nakita iti personal day di mama. Sayang. Dayjay, dagringo kan idita. Napasnag ti panagsarsarita da amang buybuya. Kadag iti agidaldalibanek iti arubayan ti Villa. Maangay iti parambak ditoy inton bigat. Parambak iti kasangay ni Gringo. Gamapay nga isulag. Rombeng adwada kan Rafael. Pedrita, anyat kit kita Daidi ita kan Gringo. Amom,
Jak impagarup akas jay ti ibaga ni Gringo kini Idita. Anyat imbaga na aya. Nangeg ko ti saritaan da itay laang. Anyat imbaga ni Gringo kani Idita. Agyan kano ni Idita dito'y vilya aging gat kay kayat na. Ngem saan akas ina, no diket kas may sa ayaya. Anya? Win bakit? Saan nagustuhan ni Gringo ti panang pamati na kenkwana nga iso ti inana. Ta simpre, no ni Idita ti ina ni Gringo, bastardo nga raod. Na? Ket no bastardo, ken no di na ibutaktak kenkwana nga iso ket kasingin ni Rafael. Bas-bas ti karbengan na ngem da Rafael ken Marisol dito'y asinda. Na aya. Isu arumbeng laday jay nga imbaga ni Gringo kini Idita. Gamrod ni Idita. Idi pa'y laday ta. Apay. Asino ti Gamrod, Pedrita? Ay, Idita. Siyak ti ibagbagam agamrod. Anya ti aramiden ni Idita iti dayta agundaway. Anya mo ti pampanunutin ni Rafael nga aramiden iti panagkasangay na. Gagayem, di liway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre!